Jani masala vela, inam sung uva ina sei phat chi u. Teniu chu, isopi teniu chu. Nahet soh kei ding u hin na. Amin chu kihin sei le. Nahin ngaida kit ding u ahin, ahinla nanghon social media a natah thang le le jeh uva amin ho jong ahe ding sen het jeh a chu kei jong themkhat seinom kanei in, khangthah te ho amani a kona kichih thei ding uva chu kahin seinom in ahi e. Ahi, tukal khangthah ho nahet ding uva kadei chu ahi ahile. Nungah pipi hi a, upa toh kisei jing kiti hi, min sei kiti hi jachat um tah hem, cha mi chavai chungnung, mi mulel chungnung kiti khet ni, ni khet uvin lang. Chule, hitia, amin bou chu kasei nom pon, isopi pau, Doctor Pu jong hi mi nasei phat tah ahin, nama dinga kineppi tah ana hin, ahile. Ipi dinga ama hi tua hi, ichol themthem a hi, hung kisei thei ham, itile mi tampi in, ama iga uvin numei le, numei nu le le, themmo ichan uvin, ipu ipa teu chu chi ngal koh louvin tho a chu poi. Ama jong anat ja thi be be a um e kati nom e, ama jong hi. Ahilou na be long, kisei lhahna khat ahin nei ding ahin, iham khat hung ti ding hitan, ama jong chu, ahina hi, nam lamkai ding ahin, adih poi ana. Hitia hi, seilouva, i MP ho khat jong ama khanglai a chu tolang numei lang sanga namin sei khat amin. Kasei nom pon sei jong leng amin jong chu nahet jing diu ahin. Tabanga hi. Choncha vai deh duh ma nampi politics helouva nam lamkai. Itu uva nampi u gaosap sang ding khantouna kiti umlou ding ahi. Eiho tabang banga inampi te jong hung hi ding ti chu kihet uvin lang. Chi kana seilo nomna pen chu hile, thuchi in. Tuni nikho a simlai ho hi jing nikho teng lamkai ding nahiuve akiti in. Hichu ho chu igel a ahile. Tuni nikho a simlai ho jing nikho teng lamkai ding nahung hi diu jeh a chu lamkai dinmun nahin toh niu teng le tabang ho ahi nung kisuh minset deh duh lou diu, mi tahsan thei tah, Pathen lungset to set thei tah, Pathen athen banga nangho jong nun le khan jouse a nahung then ding uva chu chi kahin sei ahin. Ahi e. Isopinu u jong chu, tu masanga chu, ithingnoi ho, ihin dem chu, amaho ahin dem a. Uijo ho jong hova, ihin dem a, ama alhing adan dan a, mi tampin akipapi u chu na. Hivanga tuna chu ama chu ve tavang adinmun chu. Aman uicha sanga amu nem kahet hi, ama jong hi uicha sanga nem ata dinmun hi jachat um dan dan. Ahijeh a hi mi jong hi, ta noise tet na ho jong hi bol bol talou ding uva kati ahi. Ajeh chu, henge, nam sepai ho jong chu adihlou na tam nauvin te, hivanga kitah tah a nam ngailut nei tah a natong. Chule, igal ho jong hi, amaho in ana do, amaho jal a ana do jeh hin, tu chung jeng jong gasei ding a chu. Sot na lah jeng vang uva hi, samsa ho hin tua jong hi, vi mina hi, galkap loi jong hi, tamtah um kit nauva ahin. Achule tua, ama, tua hi lamthu a training bol toh amaho bol hi kiti himhim lou hin ti nga ahile. Ihe uvin social media a jong isei uvin, igalmi ho, chai a jong chu sumang ati dam jong amaho, hi atamjo ahiuvin, hia chu amaho hi, hiva idem dem jeh u hi dih kasa pon hi. Kingaito mong mong tavang o. Upa sa khat nahi a, upa khat nahi a, naji anga tabanga numei chapang khat toh naminset thei na. Ati nga hile, nungah khat nakihi, nahi a, tabanga chu mi ji khat toh, nakisei thei chu dih, nakisah mong hinam. Itabang kibol thei sah ang le chun mi lhama, mi mulel, mi chavai chungnung, mi phalou kahi ti chu kihet jeng lang numei nu ang pasal pa ang chu. Itabang in kisei ong gu jong le, iti ahi, min amin kut thei kiti chu ama jong chu, anat nati ding hi jeng e. Pasal kitah tah ho, kiputup ho chu ho lang in neocha jong amin sit lam, koima nong amin akut tha lam mong kahe kha poi na. Ken nau sung uva tua hi poimo kasah pen chu lamkai ding ahi. Kadei pen tah a chule numei a hung kitah ding, ju le sa a hung kitah ding, ti nga ahile hansan jong ngai, tilungnem jong ngai, chu hi kadei in ahi, chu hi. Lam teng Pathen jong het ngai. Hiche hin, i nam sung uva hiche a fit hin eipoh tokah uvin. Kei vang kilolhing inte kati poi, i nampi kongtol, i nampi kongtol ho lolhing inte kati poi. Kasei khel le, kuva, khaini teng le ju le sa ang kichem lou ding. Hoija chun, hoi jouse chun kichonpha jou hih jongle, hiche beh vang chu nam lamkai dinga jo angai. Dihset na, numei ja hung minset kiti hi, numei jong pasal a hung minset a, pasal jong numei a hung minset vang chu uicha tobang a min amu nem hitai ti chu heuvin, hiche tobang chu nampi lamkai, nampi lamkai ding le nampi min a politics bol ding kigot da jeng hen ti chu kasei nom in ahi. Eiho hi ibol lou, kadei lou khat tah khat chu hile, isei, nasei phat ho khat chu thil phalou bol jongle i o teitei got nu. Ina muda khat chu thil pha sei jongle kile langa ihei mang uva isei set got teitei u chipa hi. Chipang tobang lunggel nei hi dih kasa pon. Mi chu, mi pha jong chu, mi phalou khat jong chun thil pha bol, min thil pha bol khat jong chun thil phalou bol ni aum in ahi. Eima support pha, min mi hi mana chu, aphalou bol teng le o teitei ding kiti pa hi thil dih hi pon, eiho Christian jati ahiuvin, Christian nam ten. Kitah tah a min thil dihlou bol jongle kosan ding, o lou ding. Atenga imuda khat jong chun thil pha ahin bol teng le ipapi ngai e. Hijeh a chu, chuti hen lang le, ipachat thil pha ahin bol a, ipachatna kona chung kitilkhou a thil pha lama hung kihei thei chule. Khat pa jong chun, ina mu, ina support mi khat jong thilse bol teng ahi jongle, i o teitei le support mi mana chu ama chu. Ti kabol vang chun i o na ve ta mi kisunga che leng pai pai thei hi, chit ibol hi dih kasa poi a. Ithei a hile o Christian nam ihiuvin. Eijong iphat masang ahin. Kana nungah chan khompi tamtah jong hi. Ajeh aum he geh agu a. Tua hung viral nu, sopinu Irene Lele chu kati na ahipoi. Ajeh um geh agu a kideipi jong jon lut jong atamin sum sang hi mana hilou le. Mi bol thiam khat hi mana chi ho hi. Kingah diuvin kadei e. Kingah lou uva le hong inam sung hi gaosap ichan ding u ahi. Chule, ilhagao hinkho vang chu seilouva chu tabanga chu i um jom uva ahile tabanga um pen uva jong ithi thei u hin damun ijot diu hin chuvang seida tang kati na. Kadei himhim poi, tinga le upa tampi jong hin ajeh cha mong lunga ahel in tabang hi nam sung hin tam mong mong hin tan. Tua ni Lele, tua teni Lele chu kati tapon, tua teni dehset cha mel set a nam sunga mi het gel hi hon tan hi. Khat nu jong lekha them tah, mi ching tah, nam sepai jong ui ho jong va ho jeng thei khat. A in khat pa jong, kia chu nam lamkai dinga kigo politics sai sai election hong tet vel hin. Hita hong kisei thei hon hi, kagel thei mong mong poi dih kasa mong mong poi. Akingah doh hon angai a chule. Apasal pa seipha jong atam in comment dung ho a kavet na ahi ahile. Na support mi hi mana chun aphat lou he nasan o hi uvin na kati nom e tia hong kisei thei chu adih lou he ti hi he jeng uvin mi adih lou he nasa hi kihe nasa sa o teitei ingai poi a. Ajeh chu kitah nin kho man angai kitah ahile bou chu. Pathen in ilo uva ama chu mi kitah ahin hung sung lha thei ding ahi ti chu kahin phon nom ahi. Hichu kasei a jong chu, kana support lam khat nu kahin, amon ham khat adih louna kahin sei a chu. Nei hin taimo diu, hin dem diu, katoh kula hin ho kit ding hin hivanga chu kho kasa poi ken, thudih kasei a chu, eidem nom, eidem, eisei nom, eisei uvin kho kasa poi kei na. Tabanga kei langkai sih kai, sih nei lang nei tet tuna thusei vaihom ho hi kadei pon, kei jong kahina hi pon. Ahi hi chu jang pet pet na kho lha mi kahi, ana nop le nei dem uvin kho kasa poi. Akal tu ma bana, ama bana lamkai hin po di ho vang, tabanga hi, teni banga hi. Imin set kit le hel, na le hel ding uva kichih thei ding hi, jeh a dihset na khangdong te asim lai ho. Tunin kho asim lai ni uvin, jing nikho teng lamkai ding ni uvin, hicho thil phalou ho a kona hi na kikang se diu, kihilna a nei ding u. Mi kitah, mi kitah nahi ding u, nun le khan jouse a theng nahi ding u, lamkai dinga lolhing tah. Mi pachat um tah, mi seiphat um tah nung hi ding uvin, kakinem in ahi. Hiche dinga chu kei nung hi, hiche video a hi tilkhouna kahin nei uvin, tua sopi hung viral teni, thu chu kihilna ding uva kahin sei ahin. Kihilna aman ding u, acha a kona chu eiho in ihinkho u, malam hinkho u, i future line u kisem phatna a inei ding uva chu kahin sei ahi. Tia chu, Bible a nam lamkai Joshua kitho khu na. amaho banga khu kitah tah a i um ding uva kahin sei u hin. Tile nam lamkai ti dam David longnumeia akipal in, ama jong akipal jeh in, achapa toh Absalom toh akidouvin pap apoh in, achapa leng lah a leng melhoi pen Absalom ahin, ama jong chu athi in, tia chu gal a chu ama jong ajam lele ji in, tia chu Pathen in kum 3 kil kalhahsah da, gal na gal masanga najam da ha ti ho them kilhensah ahi e. Hiti jeh a chun Bible in jong tabang a numeia kipal um in, Solomon jong numeia akipal jeh in, ajite hovin apuilut in amaho tia chu lah lou suh ahitai. Hijeh chun chingthei tah a um ding u hin, nam lamkai hin pu ding ho pasal ahin, tinga hile numei ho nahi uvin. I kichih thei ni uva chu ipi do ahi thu kahin sei ahin. Seikhel seival um ahile kingaidam tau hite mo a. Tumasanga i sopite niu chu nam sunga mi hetcheh in poimo cheh hung viral dan ho chu kadeimo behseh a, tu nung tu ban lamkai hin pu ding ho hi amani banga chu thil phalou lama hi i hung min setna lou ding uva chu hiche video hi kahin sem ahin, ana gel sei uvin lang seikhel seival um le kingaidam tau hite, kakipah e. Keima phat man chan chu hitan, hitan te. Tuni a dinga.